HAD asai kampensi Karbiang Long Autonomous Council kilik pangdak nang jipu EPHLC kaningja puthak Karbiang Long Autonomous Council CEM pen Lam Clark kipi KAC Deputy Chairman aphan aning ka chethia job arni sivet rong phora ratum BJP along kaching bedon Parku Pahar PS along Budwise Rally Kapaman Karbiang Long Live Prime Time Berta Long Penile Sami Juli Bepi Nonarji Tha Bertang Tonpen Kedam tang thang ni phai kresir kebarni Hamran Deputy Commissioner sa hemalong kebangji Karbiang Long Autonomous Council kili ga puthak racharya song do anaphan West Karbiang Long Deputy Commissioner hinpen mai paduponlo Bangso ahud EPHLC amai phu jai kathara hinpen kaningje ponke Karbiang Long Autonomous Council kili ga bangke state sarkar penle kapang dak nang jikeli Kedamtang Farukre Sirkev Rap Hokebra Isianing Kanahut, Governor Kaselam Tekanga Tengpen, HAD Hinpensi, Kilik, Pangdak Nangji Pasi, Ningji Bono. Bangso Puthak, Pini Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Bong Hanga Hinpen, Lamboy Kipia Tenki, Karbiang Long Autonomous Council Kilik Kapangdak Bangke, Governor Arideng Sidon. Governor Komara Phansi Arpu Pekjima, Laki, Alang Yaning Hanga Ling Lopusi, Pini KAC CEM Bangalore Long, Herangkia Maikangi Ahud, CEM Dr. Tuliram Bong Hangpen, State Election Commission pen order wanglo electoral roll selam nangji pula lapen election pedo nangji pula nitum election pedo nang ne puli puali aru electoral roll selam nang ne puli putakali seta 6 schedule long ki puatengke 6 schedule ke constitution lo lapen constitution article 243M along ki pu ke State Election Commission ke dak ajak kong ave alangli voter list ka silami taja kong ave election pe doi taja kong ave la chingi si angding pihini angding so troxy six schedule long ke to hala so teng pen nil lutum PIL case below 2017 aningkan PIL number 9 2017 Autonomous Council si Karbiang Long Autonomous Council si amethang a rule election ka pe do aphan voter list ka selam phan a rule chi selam nangji pulu amad non anta selam lede la ke constitution kapi phuklo la pen ke high court order ka contempt lo lake depend governor jak দিব তেংৰ ওপৰত গতি আমি যেটো নেকি ইন্ডিপেন্ডেন্ট ইলেকশন টু ফ্রি এন্ড ফেয়ার ইলেকশন পাতিব লাগে বুলি কৈ থাকে তেওঁলোকে আৰু জব ইলেকশন এসেম্বলি ইলেকশন তেওঁলোকে কৈছে যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ 4 জন ইলেকশনত জিকাটো সব ব্লুটুথৰ পৰা ট্ৰান্সফাৰ কৰিছে বুলি কৈছে ব্লুটুথ পৰা ট্ৰান্সফাৰ কৰিব পাৰে নেকি ভোটাৰছত যে কাৰবাৰ ইভিএম বক্সত এইটো দিয়ে ব্লুটুথ দি ট্ৰান্সফাৰ কৰিব পাৰে নেকি এনি ধৰণ যিবিলাকৰ মিছপ্ৰবন্ধা কৰে পাব্লিকৰ হেতু কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজেটো বুজি পাইছে গতিকে তেওঁলোকৰ PIL কেছ দিলে তেওঁলোকৰ কৈ থাকে যে প্যাৰাগ্ৰাফ 2 আৰু সাব প্যাৰাগ্ৰাফ 7 কথা কৈছে যে কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল CM ৰ টিবুৰতে আছে কিন্তু তেওঁলোকৰ কথা কোৱাটো হদাই মানে কমপ্লিট নকয় যে সেপাৰেট ইলেক্ট্ৰল ৰুলছ বনাবলৈ তেওঁলোকৰ যে আৰ্টিকল 164 ৰ কথা নহয় নকয় তেওঁলোকে আৰ্টিকল 164 লেখা আছে আমি প্ৰভিজনটো আছে কনস্টিটিউচন High Court pen hukum nangkile pen Karbiang Long Autonomous Council Electoral Roll setami selam ponlo kaddo kawe tang era phisi ni litum governor aphan palidamlo setala kaddo kawe kapachun ponjia bangke governor si pachun ji CM rong hangpen ningji pontu নর থাকিলে হয়তো ভোট কৰি আমি স্ক্ৰেপ কৰিব নোৱাৰো বা ইমপ্লিমেন্ট কৰিব নোৱাৰো এয়া ঠিক তেনে প্যাৰাগ্ৰাফ 2 আৰু সাব প্যাৰাগ্ৰাফ 7 তেওঁলোকৰ কৈ থাকে যে তেওঁলোকৰ হেতু কনসিলে কৰা নাই কোডৰ অৰ্ডাৰ হোৱা পিছত কনসিলে আমাৰ সেপাৰেট ইলেক্ট্ৰল ৰুলছ বনাবৰ কাৰণে আমাক অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছে হেইমতে আমি এটা কমিটি গঠন কৰিলো 6 মানৰ টাইম দিছে আমি আকৌ এক্সটেনশন কৰিলো কৰি তেওঁলোকে উইদিন 1 ইয়াৰ ভিতৰত আমি প্যাৰাগ্ৰাফ 2 আৰু সাব প্যাৰাগ্ৰাফ 7 ৰ মতে যেটো অনাৰবল হাই কোৰ্ট দিটো অৰ্ডাৰ দিয়া মতে আমি সেপাৰেট ইলেক্ট্ৰল ৰুলছটো আমি বনাম
Karbi Anglong Autonomous Council kili kahut kechia sotuma phan amin ingthan haijima haihima bangso phuthak pherangkia tumpen karju ponahut Elvin Teron pen kaningje ponalam the arjusin will be published on 25th of March. তার আগত এইটো প্ৰক্ৰিয়াটো অলৰেডি চলিত এতে যাব লাগে পাৰ্টিচিপেট কৰিব লাগে এটা আপুনি লেকচাৰটো কৰিব এইটো পাৰ্টিচিপেট নকৰিলেতো ইলেকশ্যন নহ'ব গতিকে মোৰ ৰিকুৱেষ্টটো কি যে এই প্ৰক্ৰিয়াটো যিটো চলি আছে সেই প্ৰচেছতে সবে পাৰ্টিচিপেট কৰক যাতে কাৰেক্ট ইলেক্ট্ৰল ৰোল যাতে হয় Halapu bang pharo hini grade 1 grade 2 avorenga tumaphan state sarkar pensi bainong kapapitoi kwalam kya phuthak Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen lamklar piponsi a hok he kapache thang thaba bangke kroidun nangni pusi pherang kya maya long nimje pong Karbi Autonomous Council por advertisement দিব আৰু যেটো আমাৰ ইয়াত বৰ্তমান আছে পোষ্ট 200 মান যেটো আছে যিবিলাক গ্ৰেড 1 গ্ৰেড 2 তেওঁলোকৰ যেটো এটা আমি কাৰ্বি অটোনমাস কাউন্সিল অলৰেডি এপইন্টমেন্ট দিয়া হৈ গল তেওঁলোকৰ কাৰণে তেলা এনকেডাৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি এজ পাৰ এমওএস এগ্ৰিমেন্ট 2011 সেই মতে আমি এইটো ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট আমি প্ৰপোজালটো পঠাইছো তেওঁলোকৰ একচেপ্ট কৰিব লাগে প্ৰথমে ফাইনান্স মিটিংতে একচেপ্ট কৰা নাই হিল সিৰা পৰা নটিফিকেশন দিলেহে তেওঁলোকৰ একচেপ্ট কৰিব News report Karbi Anglong Live Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangkate bogboma porahut rachari asongatum rara thengnu an pali dambomlu lapasona porahut Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang rada phankelang kapaching barthek lapen KAC Deputy Chairman Rite Singh hi rada phankelang kapangbar ponthega jok pini arnisi verangbong rong phoarar tum BJP along jingbidun reddy Numati constituency ke parlo piniarni arnisi vet rong phora ratuma bangke BJP asong along chingbedun si pidong asai tikidun rentilo Kachingbe donarong lake therea rong Jamuna gaung bithi langso kaibongkro lapen ardang ingtia rong along kido ASDC APHLC lapen Congress asong along claim sip araratum BJP asong along chingbedun renti Bangso hut kaching be donara tumpen kapachini ponatengke tim Karbi Anglong ake jabang mate Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ke japon ke mesen lapen KAC Deputy Chairman Rite Singh hi rara phan kelang kapaching bar lapen kaching thora saya mo ke claim kedam ke mesen joksi pini militu BJP along chingbe don loposi maya long ninjepon Pasal ni angkang pi, domong la so broda deralong, terus itu angkang pi along, so non ruling bom la so BJP bom, so sarkar tu, eson soni la angkang pi alam, anam berputang te, itu la Prime Minister Narendra Modi bang, itu alang li, temat hateng pen pulatang te, bang so kelong punoi, dharam long punoi, alang jisi Kini ketom son keme aron kevan ketek dondong ajoy ni lapen si itu bangcing betul. Ini kang sama ni pini anta jo, tuar pini anta mesen lo, pini rong kisong ke buat lakon bom son besi. Non anta BJP sarkar dan bom BJP lang hidupin ko kasi. Ini kasama ni bang. Lalang tunggu pilo ketek long kisong Oh jo, kupaan abri spoon tuar keno. Apalagi ni tumi karkum kita lagi. Parakha pini la sobris na minta. Pini tuar anta poki ar kisung ke buat lah. Pini kisung arah sumber kami tangkap wisata lang. Lahai lang. Pirkelong ki lapen abara pusita lang. Lahai ke lang mesin ni non masuk sound sekali. Shakti Kendra Mai ke parlo long thom polling station of Harman Mai Padukondo Bangso Maya long Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rite Singh hi ahin pen therea rong along kedo medical sub center ahem penangana ningkan pen kithi tang ahem puthot kapareng ponthulja phan lapchak chipipon Kendro so Maya long dak long home polling station angkang along pen pini ni to mai ke pado along sitamelo dak pini Congress party lapen APHLC party pen BJP ke claim ke dam na ke thek dolong ke me pen join ne pini alang litum pini dak BJP along sitamelo nang cepa okrun lo skemang ji arni sitamelo nilitum
daga ronga hawar lapen daga hawar along ason ason ke claim kedam ipon sitamelo nilimit hang sitamelo rat tumhan isuman alam kethan lo je ke claim non ke bangjian se ke celanga dim koson se pamisen jima ke claim kedam ye phan itum kadu we jingmai jingsai bese lapen rata ning thelo lapen rat sitamelo pini nilitum BJP party aphan anso se nang pang tang dunji aphan anso se jakong nang pidunji pon sitamelo kadu we arat dagar along arat atum sitamelo chisiglo lapen non ke bangji election along koson se ke chera pe chitudunji lapen anso se aphang ason ke claim ki pame senji aphan kadu we BJP claim aporti ingjir atum sitamelo chisegi Mayalong Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rite Singh hi VDC Chairman Dorom Singh Kropen Tanglo ki ongdung atum chetong dunrenti Habar ke hapen har Singh Rongpi Karbi Anglong Live Socheng Dhanta constituency ka parlo Parku Pahar polling station along local MSC and parta EM kachi rongpipia hinpen chepatir pibonsi ason scheme pen kaching thura sayamo ki claim japan long ekesom lapen sarkar scheme ke claim pon tang do an setame kangpua jame paman pon Socheng Dhanta constituency ke parlo Jasamet Parku Pahar PS along sarkar scheme pen ason kaching thura sai ke deng lapen MLA scheme pen setame kaching thura sayamo ke claim pon japan pura long ekesom asai deng pon Halapu Parku Pahar Pathu Aklamalong Budwise Rally ke paduponahud aluhi sarpo manpen MLA Dorsing Rong hang kache tongdunalong Karbi Anglong Autonomous Council EM Jogot Singh Ingti EM Khonsing Rongpi an parta VDC Chairman pen danglok pinnangan BJP asong japotum che tongdunrinti Bangso hud aluhi sarpo man pen kachetong dun MLA Dorsing Rong hanga hin pen Jasamet Socheng Dhanta constituency apharman nonamat krorhini sose MLA scheme project prab jin pen paklem pon long poputa rada thengno than pachini pon Daka local MEC mate Autonomous Council IM ni kacherong tipi alang lihin pen kepatir ti konsi pini mayalong self group tumhan swing machine lapen te hon keron lapen herai ipo abang ju adon tumhan tirpal keron lapen an parte pini kenangan development scheme da Swarnomar a hostel bang haroisi Swarnomar a hostel ini hiponno lapen te hospital da primary health center kenangan isi minor operation an ke klemun labasona abini hiponno lapen de jol জীবন মিশন hin medame adon tin langeron dia phan don pharo ke se adon langeron pon inje phanabang pini Bangso Budwise Rally ke paduahud Maipu Sem Ingleng Chari Ponsi Mesen pen paman ponlo Bangso ahud EM kache rong pipi pen kaninje pona tengke Socheng Dhanta constituency arlo MLA scheme pen kaddu kawe crore hinia tangka pen kaching thora saya mo aphan nangke pali pon thega puthak MLA Dorsing Rong hang aphan kachuro pajir pon lapenan parta Parku Pahar Primary Health Center akimi Kangpulong lapen ICDS project along long eke somlong aputhak KAC CEM Dr. Tuliram Rong hang aphan kachuro alam thi pajir pon Ate itu malam ladak medical center, primary health center itu malam ajude itu ada ladak itu alam kiki mau persutame itu input ada jalan mau kita ini pakai itu ladak kiso kiune kecelangan dia malam ini pakai itu malam masih kado rak doan kiso Bangso Mayalong APHLC Congress ASDC lapen Songvi pen kacepati dun mati independent pen kacepati dun mohen be arara tum setami BJP along cepaok dun renti Bangso bhi kaddo kabe troxer ke brapho sawha group atuma phan saving machine tarpolin setami kerona sai dengpong News report Bikram Teron Karbi Anglong Live
Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo along setami penning ana bangke penang ana kang tu yang deng ke charli are se jangatum aphai nang kambom asonlo la sopena jok pini thang ni phai inquiry ni Diphu Arboretum Cum Craft Center along Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Longhang ari deng pen bang inquiry hini MBBS a course along satlang ka chepo ondun pen amen ka che thabdu ari se jangatum aphan suri phoke ba check keron pon Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Longhang ke mangpon Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ri sue jang adun pen an so se akang tu yang deng ke Charlie dun pen Karbi Anglong ara phan nong me ke wan piji aphan akimang padopana son thak thaksi pini thang ni phai inquiry ni Diphu Arboretum Cum Craft Center along MBBS mate doctora course along sadlang ka che paun dun pen amen ka che thap dun long bang inquiry hini so se ari sue jang atuma phan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Longhang ari deng pen suri phokep achek keron pon Bangso Amayalong Alohia Manpen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Longhang MLA Bida Singing Leng MLA Rup Singh Teron EM MAC atum ke doan lapen pinangan hampanga song atum chetong dunsi mesen pen labangso check keron amai pachun pon labangso tangka pen tong sekot pen kedam kewang lapen hada ka bohaji aphan kache sik kachedang awar saya phan suri phoke ba check bang inquiry hini ari soe jangatuma phan I bajir ponlo Lapen ke doana tum setami MBBS a course chepatang pen methanga dim mate Karbi Anglong West Karbi Anglong arlo amatsi sai ke klem ponji aphan kache sik do le putangte non ke charli ke chengpen muki jut ana phanta Karbi Anglong Autonomous Council pensi kenangja son anta ipon det popusi KAC CM Dr. Tuliram Longhang pen ningje Aleng tuman la kacang lagi unun medical entrance pitun ben kiu na tumpan hedi Karbi Anglong Autonomous Council pen handa ke dam ke bang tong sokot hostel ke dodom je phan la so awar sai ge pipon suri phoke ben pen pipon la pen lan si la tumyong si Karbi la nang paset pen afi la yang si Karbi Anglong Autonomous Council area angkang along West Karbi Anglong East Karbi Anglong song mo yung selang tumjong si service claim pulong te itum Karbi Anglong Autonomous Council pen sila tumaphan alag tum ka Charlie ko an magenang ye bangke la so Charlie bangke ni tum si ki pondet po hatu News report Longsodaringti Karbi Anglong live Bokajan subdivision angkang nongnam ka chathangklong a college lake Eastern Karbi Anglong College hanlo Labangso College along Eastern Karbi Anglong College Student Union Society mati thi hekpen EKACSUS atum lapen college than bang atum chelangsi kretrok si aphong mesen pen college wika jaimek ke paman pom Hithi Iruya Parman kedam thang ni phai krener ke barni ada por phai ke ba por malong pen EKAC achataya long jingrum si college wika men pen bokajan rong sopia long an isi jutang armu kache jeng mate cultural rally padosi rara phan paklang kon la soalong Karbi Assamese Nepali Adivasi Garo Siam Rengma Bengali hehu atum setami methang apin deng sum poching thangsi labangso jutang armu kache jeng along kaching hon angthe paklang kon Bangso phi kisik pontangan jai mega teng bensi jai meg pancheng ponlo la bangso college week ke jasamet ke pathua na thusi RD ki pipon bangso jai mega long indoor games outdoor games la pen athletic sports ason an ke pathu padu ponlo la bangso college week RD ki pipon pen ke bangji arni la bangso college pen isi ke hexer sportsman ke mandun pen nongnam ke me ke wan thekja phansi kabor ipon busi EKAC principal Dr. Anil Chandra Das pen pachini আমাৰ আমি কেইটামান থিম লৈ পেলাই আমি আগবাঢ়িছিলোঁ যেনেকৈ আমাৰ প্ৰটেক্ট গাৰ্ল চাইল্ড ইউনিটি এণ্ড ডাইভাৰ্চিটি আৰু ভিলেজ লাইফ অফ আছাম আৰু ট্ৰেডিশ্যনেল ছিষ্টেম মেৰেজ ছিষ্টেম আৰু ছেভ আৰ্থ গ্ৰ' গ্ৰীণ আমি প্ৰকৃতিক আমি কেনেকৈ ৰক্ষা কৰিব পাৰোঁ সেইটো এটা আমি সামাজিকভাৱে আমি ছ'চাইটিত এটা আমি মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ যদি আমাৰ
আমি আমাৰ হেৰি পৰ্যাবৰণ আমি ৰক্ষা কৰিব নোৱাৰোঁ তেতিয়াহ'লে আমাৰ ভৱিষ্যত প্ৰজন্মৰ যে আমাৰ ইয়াৰ বিপদত পৰিব সেইটো আমি মেছেজ ইয়াৰ জৰিয়তে আমি দিব বিচাৰিছোঁ ছাৰ কি খেল অনুষ্ঠিত কৰিছিল আপোনালোকে আমাৰ বিভিন্ন ধৰণৰ আমি ইনডোৰ আউটডোৰ গেম আমি কৰিছিলোঁ সেই আউটডোৰ গেমৰ ভিতৰত আছে আমাৰ ফুটবল ক্ৰিকেট ভলীবল আৰু ইনডোৰত কাবাডী এনেকুৱা কেৰম প্ৰতিযোগিতা বেডমিণ্টন প্ৰতিযোগিতা আৰু জাভলিন থ্ৰ' শ্বৰ্ট ফুট আদি ইত্যাদি ডিছকাছ ইত্যাদি আমি এথলেটিক গেম যিবিলাক আছে সেইবিলাক আমি আমাৰ কলেজ উইকৰ যাতে ছাত্ৰ ছাত্ৰীক আমি যাতে এই গেমৰ বিষয়ে আমি যাতে আকৰ্ষণ কৰিব পাৰোঁ আৰু ভৱিষ্যতে যাতে আমাৰ কলেজক প্ৰতিনিধিত্ব কৰি আমাৰ কলেজলৈ সুনাম কঢ়িয়াই আনিব পাৰে সেইটো এটা লক্ষ্য আগত ৰাখি আমি এই কলেজ উইকত আমি আগবাঢ়িছোঁ Bokajan pen anan terang Karbi Anglong Loy. Pini prime tama birta kila ponsi kang tonik lo.